Fazan Šuško. Paun Šarko veselo svoje raskošno perje pokazuje svima. Tako ponosno hoda po svim šumskim putevima. Fazan Šuško ljubomoran na svog prijatelja je bio, pa se sa njime više družiti nije htio. Paunu Šarku nije bilo jasno zašto se Fazan Šuško više sa njim ne smije glasno. Zašto se sada od njega njegov prijatelj skriva? Što li se sada sa njime zbiva? Paun Šarko čuo je prijatelja kako plače i ljutito na mjestu skače. Paun je upitao Šuška što je bilo. Šuško mu je tužno otkrio. Znaš, ljubomoran sam na tebe jako, jer imaš predivno šareno perje koje je za voljeti lako. Kada bih barem u mene netko gledao tako, ti po šumi samo prođeš i svaka životinjica ti dođe. Nekada si pomislim da nikome nije stalo vidjeti moje smeđe boje malo. Paunu Šarku bilo je žao, jer mu je prijatelj bio tužan, a on to nije znao. Nije bitno kako drugi gledaju na tebe, bitno je da voliš i cijeniš sebe. U tom trenutku došla je Blanka, malena sivkasta slatka fazanka. U Šarka nije ni pogledati htjela, jer joj se svidjela Šuškova ogrlica bijela. Tog dana Šuško naučio je tako da i on može zadiviti lako.